खुलुमबायखा जत रांसानि ताखुकताय बुकुक सरंनो o channel bai kerengoi tongnai tei nai tongnai khapangni khasuksar rangsangni takhuktei buk sorongno norokno fuilano ani khapangni hamjakma tei khulumuk yapharu jora kudungba kawi thangka norokni bwskango phaimaliya tini kisisa jora tubui norokni bwskango phaijapiuka tini norokni bwskango phaimani main karon hinkhe omose tamni bagui norokni bwskango phaimai angui tongkha tei video rok update riwi mayang tongkha hinkhe kaisa no problem o problem wngkha ani o channel norok nai tongmani tei nugui tongmani o channel 3 mas remind no khlaijak oboni bagui no video rok salbrum brum no rinani musung yangui tongkha tamni bagui hinkhe kha thwimani bagui o channel 3 mas lagator remind no khlaijak miyao ang appeal khlaika phiaba o appeal khlaimano bo reject khlairikha phiaba tabuk hinkhe 3 mas rwjak remind no 3 mas ni pore tamong no wngya o channel ni bobishot abo tabukbo ang srai srai khe saui maiyaku hinkhe aboni bagui ang norokno kaisa koinani musungo ani tei kaisa kwtal channel tongo kwtal channel ni bumung wngkha TTL News Entertainment o channel no norok tini ni simi norok subscribe khlai ribaijadi channel ni bisingtwi bo norok bai kwbang mano o tipra hasteni sini tipra sarok ni kogrok sini tipra sarok bahaike thangnai tamo khlaiwi sini tipra sarok kuchuk saka kaimanai bibinno kokthai kothoma o channel ni bisingtwi bo norok khwnawi manai tei dal bidal mangpili rok bo norok nai manai aboni bagui norokno ang belai belai no khabai khukbai koijao subscribe khlainani abo rang nangya mungsa nangya tamni hinkhe bwkhasi haidiba bwkha tongkha hinkhe se norok subscribe khlainai phiaba bwkha kwrwi hinkhe norok subscribe khlaiklak obo norokni musungtwi no norok ano hamjakhe ba norok subscribe khlairidi hamjakya hinkhe ba kok kwrwi ang khabainani kokya tamni hinkhe norok ani viewers tei ani subscriber wngwi tongnai rok no se ang norokno koinani musungo ani o channel 3 mas remind no khlaijak aboni bagui ang video rok regular riyangwi tongkha tamni hinkhe khabaimani bagui tabuk tei kaisa ani o channel kwtal khulokmani o channel kwtaltwi norok tipra hasteni politics rokni kok no tei bibinno chini tipra sarokni kok no twiwi bibinno chini tipra sarok bahaike develop nai tei bibinno kok no twiwi norok ayang channel ni bisingtwi bo norok nugui manai tei koktoma rok khwnawi manai haikhe rangchakni takuktei buksong norok please hini simi ani o channel kwtal no norok subscribe khlai ribaijadi o video ni description box o ang link riwi rinai norok video ni description box o thangwi norok o link no mankha hinkhe norok subscribe kaisa khai ribaijadi jotono no hambai।